Манатаханын горны кенигер салгын температурата метеордын 5 градуска тиетимнийда. Онын бир жегесте ака маңнайгы бехес класс оғылары үйрәмәтілер. Тымниянелер, осы енден, оттан ол күрдік пейхиванна бірікәс тақы бұта 15 жиылыға, әтті 13 нөмірдер. Ол керчетінен қолы бұра минус 4-5 градуска бастықыттан бәхес класқа дылы қолар үйрәмәттер. Осқолылар температурны режимдерін оттан үшігей, тымны осқолы ден бейхіға хуық, оттан август айга бұқабары бұрыс патрибнадзор бәрі беркетін аспыттары.